Chiarati non è vera paranta è vera ma donna kaka moda mugga di contrarre nerecchia del vero dia bana no non we can do a capa da porto voglio tutta capa da neri apprezzate come out ma e di roger a divinette da vero acqua una vota da con la prenda da vero acqua way to the can goende mangiari mamma dengo mara